Gastos kung dalon sa emergency room apang wala na confine ang pasyente sa batna sang PhilHealth. Iban pagin nga serbisyo gin pasanyo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Ginanunsyo sang Philippine Health Insurance Corporation nga epektibo Pebrero 14 subong nga tuig. Ginlakip na sa makover ang outpatient emergency cases sa accredited levels 1, 2, 3 hospital sa bilog nga pungsod. Buot silingon, sarang magkakuha sa benepisyo sa PhilHealth apisar nga wala naka-confine ang isa ka pasyente. Ito pong February 14, nagsimula na rin po yung tinatawag nating bagong package for emergency care packages. Ito po is yung kung ang isang pasyente or isang miyembro ng PhilHealth ay nadala sa isang emergency room, nagkaroon po ng mga gamutan, pero hindi po sila na-confine. Nagstay lang sila sa emergency room ng mga 3 hours. Ang PhilHealth member nga si Leonard, may tion kuno nga naggasto sang tubtob 15,000 pesos sa emergency case sa ospital. Gani ginabi-abi sini ang tikang sang PhilHealth. Papasalamat ko sir no kahit siyempre may libre ang yung PhilHealth para sa amon. Kaya no kagdakogin nga bulig sa no sa mga imol. Iniangin kalipay man sang iban pagid nga mga miyembro. Dakogid bulig sa mga emergency kay siyempre way ka na mabayad nga iban mo. Lakip man sa mga makabenepisyo diri ang dengue patients. Kinahanglan lang nga magpa-check up o kon magdiretso na sa emergency room. Ating coverage for dengue mild or dengue fever ay from 10,000, ngayon po ang coverage natin is 19,500. Yun naman pong ating dengue severe or yung dengue hemorrhagic fever, ang coverage na po natin ngayon is from 16,000 to 47,000 pesos. At ito po ay makukuha ng bawat Pilipino na miyembro ng PhilHealth sa atin pong mga accredited public and even private facilities. Covered man sa idalom sang Z-package ng PhilHealth ang para sa malala na nga mga sakit kasubong sang cancer, halin sa diagnostics, tubtob sa chemotherapy. Dako ini nga bulig para sa 36 anyos nga si Sheila nga may breast cancer. Halin pa sa Negros Oriental, nagpadulong ini sa Bacolod City para magpabulong. Malaki talaga pong tulong para sa amin po kasi yung asawa ko mangingisda lang. Sa ano lang po, sana magagaling na sa sakit namin, makarecover. Sa masunod nga mga inadlaw, natala na nga ilagip sang PhilHealth ang pre-hospital emergency benefit o kon ang libre nga pagsugat sang ambulansya sa mga pasyente. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.